Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan bongkar LCD Xperia XA. Ini punya salah satu customer kita. Ini datangnya sih mati, bilangnya cuma baterai gitu, intinya baterai lah. Diganti baterai udah nyala, touchscreen-nya nggak kena, nggak bisa. Akhirnya kita ganti lah LCD-nya. Untuk seri XA nggak cuma pakai adhesif buat ini perekatnya ya, perekat lemnya, tapi pakai frame. Jadi framenya itu kayak ini jadi pengait. LCD-nya itu ditahan sama frame. Kalau kita mau copot LCD, otomatis kita harus copot framenya dulu. Itu. Makanya kita pretelin dulu semuanya sebelum kita copot LCD-nya. Di setiap frame punya 3 baut. Dilepas bautnya dulu, baru kita lepas frame-nya. Frame-nya nggak pakai lem, dipakai sih cuman dikit, jadi gampang nyopotnya. Tuh, selesai. Sorry, belepotan ngomongnya. Kita tinggal panasin. Adhesifnya cuma bagian atas sama bawah. Kalau yang samping nggak ada. Yang samping ditahan sama frame. Jadi kita panasin yang atas apa yang bawah dulu. Kalau aku sih milih yang atas dulu ya, soalnya fleksibelnya di bagian bawah. Jadi kalau kita ngelepas agak gampang narik. Ntar kita tarik soalnya. Bisa pakai ini ya, kalau nggak punya hot air bisa pakai hair dryer. Hair dryer bisa pakai korek. Kalau yang nggak punya hair dryer, dulu aku pernah pakai korek sebelum punya dryer belum punya hot air, pakai korek. Kalau pakai hot air enaknya kita bisa setting suhunya. Buat yang lepas LCD gini, suhunya aku pakai 250 270 segituan. Kalau kepanasan takut leleh framenya. Kalau enggak framenya yang leleh, LCD-nya biasanya kuning. Nah, kalau teman-teman pernah benerin handphone terus LCD-nya kuning, itu biasanya kena hot air-nya si teknisi, itu kepanasan biasanya. Hanya warnanya kuning. Nah, ini. Nah, udah panas kita tarik nih, gampang kan? Kita tarik doang. Kalau udah panas tuh lepas. Oke, udah ya, kelar. Sekian video kita kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, mantap. Assalamualaikum.